Hafta sonu şehirden uzaklaşıp doğanın kucağında huzur bulmaya ne dersin? Yağmurun ritmik sesi eşliğinde sıcacık bir şöminenin başında keyif yapmak tam da ihtiyacımız olan şey olabilir. Geniş pencerelerden yağmur damlalarının dansını izlerken kahvenizi yudumlayabilir, bir battaniyeye sarılıp şöminenin çıtırtısıyla bütün yorgunluğunuzu unutabilirsiniz. Sadece anın tadını çıkartın. Doğanın sakinliği, kuş cıvıltısı ve yağmurun huzur veren sesiyle dolu bu tatil hem zihninizi hem bedeninizi yenileyecek.